Aluukkut, live-erlunga aallartippasiugunarpunga. Nipaa tjekkereernikuugaluarlugu takoqqilaariarlugu ajorpasinngilaq. Nipaa ajoquteqassappat allakkisi. Immiussatut kingusinnerusukkut isiginnaarukku soorunami allassinnaanngilatit. Kisianni tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut sapaat. Sapaammi nalinginnaasumik live-ernissaa soqutigivallaarneq ajorpara. Kisianni pisorpassuit amerlammata eqqarsarlunga ullumikkut aallakaatitsilaarniarlunga. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi, arlaat malinnaatikkusukkussiuk, taggikuttoorsinnaavarsi, delikuttoorsinnaavarsi una live-erneq. Ullumikkut eqqissivilluta eqqartugassarput tassaavoq ernumassutit suli arlallit pigisaat, taavalu apeqqutigisinnaasasi immaqa akisinnaagukkit, akiniarsariumaarpakka. Aluu Aataja ilassinnippoq, aamma Suulut ajunngilarooq, Maki Sisimiuniit, Piitaq Nuummiit. Immaqa siullertut taaqqaalaarusuppara, apeqqutaasinnaasut immaqa aperigussi allat apeqquteqarpata immaqa taakku naammassitereerussigit aperisinnaagussi iluassaaq kingullermik amerlasoorujorujussuit malinnaaleriasaarmata taava angummanneq ajuleqattaarama akinissaanut aamma sivisuallamik immaqa akisarakkit. Taanna utoqqatsissutigissavara. Ullumikkut pingasunik aallakaatitsivinik peqarpunga. Tassa uanga Facebookinni mobiilikkut imatut paaralugu malinnaaffigisinnaasarsi Naleqqap Facebookiani mobiilia imatut paarigaanni naleqqussagaq YouTubekkulluunniit. YouTubekkut sumulluunniit sammitikkukku mobiilit taava takusinnaavat skærmi tamaat ulikkaarlugu. Fjernsynikkoorniarukku aamma soorunami YouTubekkut atugassaavoq tassa taanna ajornanngitsoralaajugami. Taamaammat ilissi nammineq aalajangersinnaavarsi sukkut malinnaarusunnersusi. Naleqqap Facebookiani skærmi tamaat ulikkaarlugu qarasaasiamiikkussi. Mobiilimi malinnaagussi imaatsikkusukkussiuk, imatut aappaa nuisaniassammat, imatut sammitikkusukkussiuk, kiinara taamaallaat nuisapajaartoq, uanga Facebookinni. Taamaammat periarfissat arlallit pigaagut. Piita aperivoq naak Jensikkut allallu. Jensikkut allallu aamma peqataassaqqaarput. Ullumikkut pisoqangaatsiarnikuunera ilutigalugu tassa tulleriiaarilaassaagut ernumasut arlaqarpalummata taakku immaqa pingaarnerutilaarlugit ulluinnarsiutit politikkit aamma tikikkumaarpagut kisianni ullumikkuunngitsoq. Aluu Fai Qeqertarsuarmi aamma Nuummiuppaaluit aamma malinnaapput Sisimiullu Ilulissallu. Uummannamiillu aluu Johnny alianaak kasuutta. Aluu Stina. Soorunami malunnarpoq nunarsuarmioqatitta tamavitta isigigaatigut. Una sapaatip akunnera qaangiuttoq uanga angalavunga. Nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliami angalagatta. Aqqaluaq Maniitsumiik, halai. Qaanarsimiillu. Assigiinngitsorpassuarnik paasisaqarpugut aamma tassani. Ilai nalunngereerikkagut, ima uanga. Ilaalu aamma allatut tusaallugu iluaqutaalaartut. Qasigiannguani aamma Nuan Hansen. Nuan Hansen. Nuummiit Juliane. Aluu Samuel. Samuel Martinsen. Ali Fredi Nuummiit. Qinngutsinni Naja. Alaja allappoq Nuuk sakkutuulersorneqartoq tujorminaq Narsarsuaq Kangerlussuarluunniit sakkutooqarfittut atorsinnaannginnamik. Aamma Kangerlussuaq atorneqarallarpoq kisianni Narsarsuaq atorneqarsinnaanera tassa eqqartorneqarnikuusoq sumiikkusunnerunersut. Qallunaat sakkutuui Nuummiikkusunnerarnikuugamik taanna tassa akuerinikuusaat Naalakkersuisut. Egon Poulsen, Tasiilamiit, halai. Taava Leon Pedersen aperivoq suli ataatsimoorpisi. Tassa ataatsimoorfipput sunaanersoq immaqa ilaasaat paatsuulaarunaraat. Kisianni aap atsioqataanikuuvugut partiit siulittaasui avammut nalunaarummik nunarsuarmioqatitta tamarmik takusaat. Taanna tamakkiisumik suli tunuliaqutigaarput. Imatut paasillugu uagut allatarinngilarput, allatut allassimasinnaakutooruarparput kisianni pingaartissimavarput aamma soorunami uagut naaperiaanissarput, allat toqqissisimatinniarlugit paasiniassamikku innuttaasut susoqarpa qanoruna eqqarsartoqartoq. Helena, Rinngutsinniik, haluu. Periallappoq. Sunaana ersinartoq. Aap, politikki nunami maani, faaliassut, allat pinngilaat Danmark aamma ilumut illoqarfiit, soorlu ippassaq, qanoruna toqusersiortut. Taanna paasinngitsuulaarpara. Ja tassa soorunami Europami nunat, nunatsinnut nassiussilaarput, sakkutuunik ataasiakkaat 13-iugunarput Tysklandimiit, annertunngillat. Taamaammat ilarpassuisa ernumassutaat unaasimavoq USA-mut saassunnaarnissatsinnik illersuiartorpat. Naa. Taamatut paasisassaanngillat. Aamma nammineq oqaatigivaat. Nunattagooq illersorneqarnera Ruslandimut Kinamullu naqissuseqqinniarlugu Trump piumasarimmagu taamatut iliuuseqarnertut, isigeqquaat. Nuka Ole Berthelsen allappoq: Nunaqartuusut paasissutissinneqartarneq pisunut tunngatillugu naalakkersuinikkut illuinnavipput. Innuttaasutut qanoq iliuusissatsinnik aamma qanoq sillimanissatsinnik. Qujanarsuaq taanna aamma ilanngukkakku pingaaruteqalaartorujuuvoq eqqartussallugu. Aluusuulut Søren Brandt, Narsami aamma, Viborg, Mette, Mette aamma Aalborgimi malinnaavoq, Ivalulu aamma Nuummiit. Europami najugaqarneq, nunatsinnilu najugaqarneq assigiinngitsorujorujorujuuvoq. Uanga ataasiaannarnanga tusarpara massakkut sillimaniarnermut tunngatillugu Europami nunat innuttaasutik kaammattoraat, ullunut pingasunut tallimanut nioqqutissanik peqassallutik, ilaalu ilanngullugit. Kisianni nunatsinni taamatut pisariaqartitsineq uanga isumanni piunngilaq. Sooq? Kalaalerpassuit piniarsinnaagamik kikkut tamangajammik sissamukarsinnaapput aalisarlutillu nerisassanik pissarsisinnaavugut. Imeq kuuinnavippoq. Aap apivoq, sermersinnaavoq kisianni aatsissinnaavarput, sermeq imaluunniit aput imermik peqarniarluta. Ajornerpaaq tassaavoq kallorineqanngikkutta imaluunniit orsussaqanngikkutta. Sualummik januaarimi. Taamaammat, qanoq oqassuunga. Nunatsinni ajornartorsiutigisinnaasarput nunarput saassunneqassagaluarpoq ilaalu saassunneqarnissaa uanga ilimaginngilara kisianni eqqartuinertaani pingaarnerpaaq tassaavoq qanoq iliorluni qulakkeersinnaavarput oliefyreqaraanni oliefyri ikumaannarsinnaanera kallorinneqarsinnaanissaa. Kallorineq sumut atortarpa nalinginnaasumik qerititsiviit, qerisunik qulakkeerniarlugit qulleqarnissaq tamakkukujuit. Qanoq aaqqiivigineqarsinnaappat. Tamakkua inunnik ataasiakkaaniinngilaq. Pisiniarfimmukariarlusi pisiassarpassuarnik pisiortoreqqusineq marlunnik, kukkussutinik, imaqarpoq, isiginnittariaatsimik. Siulleq. Inuit ilarpassui nunatsinni akissaqanngillat asuli peqqumaatissaminnik pisiniarfinni pisiniassallutik. Suna tamaat akitsornikuuvoq, nioqqutissat assartuineq suna tamaviat akitsornerat nalaani oqarfigineqarsinnaanngillat pisiniarfimmukaannaritsi pisiniarlusilu. Aappaatut pisiniarfiit sivisoorujummik nioqqutissanik pigisassaminik peqareerput. Ullut tallimat sinnerlugit. Taamaammat, isumaqarpallaanngilaq oqassalluni pisiniarfimmukariarlusi ullunut tallimanut nioqqutissanut pisiniaritsi. Immaqa tassa taamatut, nassuialaaginnarpara. Tulleriiaalaarlusi, imaattulaassavassi, apeqqutit unitsilaarsinnaagussigit angummassinnaajunnaassagama kingullermitut. Taanna sorlerma qulaaniittoq. Jo, aana. Thorning Sandgreen allappoq: 10 procent naammassisinnaassuarput sunniuteqaqqassaqimmat. Sorlermi taava tassunga tunngatillugu aammaluunniit takusinnaannginnakku. Qeqertarsuarmiit Louis aamma malinnaavoq. Aluu. Maki allappoq: Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat, kalaallit 6 millioninngorpugut. Suu, paasilluarpakkit. Tassa tassunga immaqa atatillugu tassa amerlasuut eqqortumik misigissutsimikkut tassani inissisimapput. Uununa nunarput. Ila taanna eqqarsartaaseq. Paasilluarsinnaakuttoorpara. Amigaatigilaagarput tassaavoq inatsisitigut aamma taanna naqissusernissaa. Taamaammat paasilluarpara Makip allataa isumaqarami danskit ullumikkut nunarput piigamikku inatsisitigut. Taamaammat pimoorunniaraanni tassa naalagaaffinngornissamut alloriarnissaq tulliusariaqassagami. Narsamiit aamma malinnaavoq. Peter Titussen allappoq: Assut ajuvallannarpoq, erfalasulik USA inuiattut erfalasuannik ikuallaammata tujorminarpoq. Taamatut nunarsuarmioqatigiinnut takusassianngortinneqarnera taamaaliornerlu. Ja, allat nunat qanorluunniit uagut ataqqinnippalunngitsugisumik iliuuseqarfigaluarpatigut, uagut ataqqinnilluta aamma kajumissaarutigerusuttorujuuarput pissasugut. Imaanngitsoq nuannarissagipput soorlu USA præsidentiata nunarput qanoq eqqartornera pigisassatut, taamaammat isumaqatigilluinnarpakkit. Hans Otto Møller allappoq: Ippassarliaasiit qallunaajaqqat ajornaqaat, nunarput pigisoraat inuppilugit. Ja. Hans Jonathansen allappoq: Sooruna nunarput sakkulersorfioqqusaanngitsoq NATO-p sakkutuui nunatsinnut tikeraartut. Qanortoq nassuiarlara. Puh. Nassuiagassaarpasinnginnami kusanartumik. Imaluunniit kusanartumiunngitsoq ajornanngitsuaqqamik. Miki, oqaatsit taakku mianerinngilaarlugit maattularpakkit, oqarfigilaartarisuakkit, kikkut anisinniarnerlugit ilaalu ilanngullugit, tassungaanngitsoq. Nunat massakkut nunatsinniit sakkutuui NATO sinnerlugu maaniinngillat. NATO sinnerlugu maaniinniarpata NATO-mi pilersaarusiugassaavoq taavalu nassiussuillutik. NATO-milu taamatut pilersaarusiorniarunik NATO-mi nunat tamarmik isumaqatigiittussaapput. Taamaasiorsinnaasimanngillallu. Taamaammat nunat Europamiut taavalu nunat avannarliit ilai nunatsinni sakkutuunik nassiussipput. Taannaana oqaasertalerneqartoq ajortutut isigalugu. Isumaqatiginngilara isiginninnera Trumpip, taapallalaassavara taanna. Kisianni una, qanoq oqassuunga uiverfissamik pilersitsisaqattaarneq imminnut anneruniarnerit oqaluutinnginnermiik aallaaveqarpasikkamik. USA præsidentiata nalugusimaguniuk nunatsinnukartoqartoq sakkutuunik nammineq oqarsinnarluni nunarput illersornerinngilaq, iluarpallaanngilaq. Taamaammat kisianni eqqumiippoq, eqqumiippoq massakkut killiffik. Inuuteq Aibi allappoq: Qanoruna nutartereqataasinnaava Kalaallit Nunaat nunarsuarmi illersornissamut aamma qanoq iluanaarutigineqarsinnaagaluarpa nunatsinnut? Apeqqutit torrak. Sooq torragivara uanga? Siumut isigaluta Naleraqarluta inissinniarutta. Oqaannarsinnaannginnatta imaakkusunngilagut tassa. Taamaammat Naleqqamiit Issittumi periusissiamut sananeqarmalli peqataarusussimanngilagut inerneranut atsiornissaanut immersuerujussuarsinnaagaluarluta. Sooq siunnersuutitta qiterisaat tassaavoq nunatsinni nakkutilliisunut pilersitsineq soorlu Islandimi uagut kissaatigigatsigu. Nunatsinni danskit sakkutuui illoqarfitsinni pulatinnagit, uagut namminneq nakkutilliineq, umiarsualerluta, timmisartulerluta, helikopterilerluta, ilaa ilanngullugit, sakkutuutut isikkoqarsinnaasut kisianni sakkutuuviunngitsut, sorsukkiartussaanngitsut, kisianni nakkutilliisunik pilersitsinissamik uagut takorluugaqarnikuuvugut pilersaarutillu qanoq taamaasiorsinnaanerannut pigalutigit. Saqqummiunnikuugaluarpagut taakku isummat, ajoraluartumillu taperserneqarata. Sooq taamatut saqqummiuppara? Isumaqarami 2021-mi nunanut allanut naalakkersuisuullunga USA-miit neqeroorut, tassa taamani Biden præsidentiusoq, neqeroorutigaluaramikku atortussagut, ajornanngitsuaqqamik pisinnaagigut. Taavalu aamma ujartorneqaraluarluni tuusintilikkuutaat kalaallit tassani sulilersinnaassasut. Tassa imaappoq kalaallit nunaminni umiartortuullutik, timmisartortartuullutik, ilaalu ilanngullugit inississagaluarput akissarsiaqarlutik. Illersornissamut aningaasaliissutinik. Sakkutuujunngikkaluarlutik. Kisianni sakkutuutut isikkoqartarput, uniformeqartarput, kisianni allaanerussutaat tassaagami sorsugiartinneqarneq ajorput nunanut allanut. Taamaammat jo, taamaasiorsinnaagaluarpugut. Suliffiit tuusintilikkuutaat pilersillugit nunatsinni. Uagut amutsivigut atortarlugit, umiarsuit uagut suliaritinniaratsigit nunatsinni suliaritittarlugit, ilaalu ilanngullugit. Nutartigassaassapput aap umiarsualivit. Allat akilersorumasaat sooq naamiissagut. Tassa taamaammat taanna ujartornikuuara taanna eqqarsaat. Kisianni politikkimiilaartorujuuvunga massakkut. Neriuppunga kisianni paasinartoq periarfissaqartugut uagut isummatsinni. Aluunnguaq allappoq aamma ilumut nunat suulluunniit nunarput ornissaguniuk tikilluaqqusaasariaqarput. Imaanngilarmi Danmarkip USA, Rusland aammalu Kina ajorimmassuk tiguaaniartuunerarlugit isumaqanngilaq uagut aamma taamak isumaqassasugut. Massakkut aamma ujartugarput tassaavoq sooruna maanga killiffeqartugut. Uanga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami paasitinneqarnikuunngilanga qanoq imaqarnersoq ataatsimiinnerat Washingtonimi. Kisianni siornali ujartugara tassa taannarluinnaq oqaloqatigiissasut. Neriuppungalu naalakkersuisut sulineq taanna ingerlatissagaat qulakkeerlugu susoqartoruna sooruna taamatut qisuariartoqartoq. Kisianni qularutissaanngitsutuaq tassaavoq USA-miit ernumagivaat Kina Ruslandilu nunatsinni pulajartornissaat aningaasat aqqutigalugit. Taanna Lars Løkke Rasmussenip ersarissorujorujussuarmik taagamiuk. Nassuiarsimallugu Ruslandi, utoqqatserpunga Kina, Kangilinnguit pisiariumasimagaluaraat, nammineq unitsissimallugu taanna taamaasiorsinnaanerat. Aappaalu mittarfissuarnut inatsinnut tunngatillugu oqariartuutigimmagu Kinamiunngooq pulanialeraluartut piginialerlugillu nunatsinni mittarfiit. Ilumooqqissaanngilaq, oqarluaannaruma ilumuunngilaq oqariartuutaa, kisianni tassa taanna Lars Løkkep Amerikamiunut apuunnikuusaa. Taamaammat Amerikamiut nuannarigutsigu nuannarinngikkaluarutsiguluunniit nunatsinni isiginnittariaasaat allaanerujuugamik uagutsinnit isumaliuvikkamik, oorini atuilluta taava pulasinnaapput. Uagutsinni allaanerujorujussuunera taanna tassa ajoraluartumik aamma aporfiulaartoq oqaloqatigiinnermut malunnartumik. Jonas Lundblad allappoq: Rusland Kinalu sussuseqanngitsut tiguaaniarnerarlugit aaligooq iligiit sallu atorlugu ernumalersitsiniaasut. Ilissiuna suna ernumagiinnarpisiuk? Kalaallit ernumanngilagut namminiilivinnissatsinnut. Atuartarpakka nalugakku kommentariunersoq allanut imaluunniit uannuunersoq. Taamaammat paasisinnaakuttoorpara massakkut oqariartuut. Kisianni inuppassuit ernumagamik. Taamaammat aamma ullumikkut aalajangerpara imatut liverujuulaarniarlunga apeqqutaasinnaasut tassunga tunngatillugit akiniarsarissallugit. Uanga aamma ernumanngiippunga namminiilivinnissamut. Massakkut nunarsuarmioqatitta amerlasoorparujussuit takutippaat namminiilivikkusukkutta taperserniarluta tassunga ingerlanitsinnut. Qujanartumik. Aluu Pilutaq, allappoq Pilutaq, paatsuunga Trump oqarpoq uagut suut ataaniikkusunnerluta toqqaasariaqartugut. You have to choose here and now, USA or Denmark. Ullaarlu Kuno allappoq USA-p erfalasuat tunuliaqutigalugu Danmarkip toqqarniarsiuk. USA-p ataaniilerusulerassi. Naluara qanoq Kuno allassimanersoq. USA-p erfalasua tunuliaqutigalugu Danmarkip toqqarnasiuk. Nå. Naamik, ersarissorujummik taasinnaavara aamma uagut suniarnersugut. Uagut Kalaallit Nunaat toqqarparput. Trumpi oqaraluarpalluunniit toqqaagitsi uagut peqqusassarinngilaatigut kikkut toqqassanerigut. Uagut ersarissorujorujussuarmik oqaatigaarput Naalagaaffiit Kalaallit Nunaat anguniagaraarput. Taamaammallu aamma oqaloqatigiinneq pingaartorujorujussuartut isigigipput Amerikamiut oqaloqatiginissaat imaanngitsoq pigilernissaat Kalaallit Nunaat taakkua. Uagut toqqarnavianngilarput taanna. Piginnittumiit Danmarkimiit piginnittumut USA-mut ataasinnguamilluunniit uagut tapersigarinngilarput. Partiitsinni taanna anguniagaananilu tapersigaanngilaq. Taamaammat uagut naamik ataaniilerusunngilagut USA aamma Danmarkip ataaniikkusukkunnaarusuttugununa. Mataatoqaruma. Taamaammallu aamma pingaartorujussuuvoq taassallugu qanoq taakkua pissanersugut. Soorunami ajornakusoorpoq USA-p siorasaarpatigut. Tassa taanna naalliunnartua. Tassami eqqaamaneqassagami aqaguluunniit namminiilivissinnaagaluarutta FN-imut ilaasortatut qinnuteqarniarutta naalagaaffittut nunat tallimat naameersinnaapput, taakkulu naameerpata susinnaanata. Rusland, Kina, Frankrig, Tuluit Nunaat kingullerlu USA. Tassanilu taamaallaat ajornartorsiutaasoq USA. Kisianni suli namminiilivissinnaavugut FN-imi akuerineqanngikkaluarluta nunatut. Kisianni taanna naalliunnartua USA-mut illersornissamut isumaqatigiissuteqarusulluni ullumikkut taamaakkatta. Tamakkua pissutsit nangikkusullugit. Taava eqqumiitsorujorujorujuugami USA pissusaa. Naluara kukkorujorujussuaannarsimanersoq præsidentia isumaliorluni periaannaasinnaalluta imaluunniit qanoq eqqarsarsimanersoq. Ajornartorsiutigisaa massakkut tassaavoq tatigineqarneq nunatsinni USA tungaanut annikitsuararalaajusoq. Qanorluunniit qaangerniarneqassava. Tassa tamakkua oqaloqatigiinnikkut tikitassat. Qanormiitillattoq. Pititigamik, pititigamik, Mette F. Trump attaverusuppaa ilimagalugu. Arlalerialaarsimasoq Miki. Piilaariarlugit taakku kommentarit ilai. Moderatoringinnama uanga nammineq suliarilaartarakkit makkua. Taamaammat piilaartariaqassagakkit ukua Mikip ikkussai. Kikkut nunatsinni anisinniarnerlugit politikkeqarneq uanga torrattutut isigivallaannginnakku. Assa taannaqa piiaaloqasseriarluni aamma ikkussisimasoq. Aa, ja. Thorning Sandgreen, aana, tullia imaattorpara, tigulaassavara. USA nunanut akitsuusiiniarami Danmarkimut tapersiisunut 10 procentimik pinngitsoorani sunniuteqassammat. So, sunniuteqassaaq, taanna pimoorukkuniuk taanna. Annassiallappoq, Amerika tiguariataarpat peersitaassuisi. Naluvippara qanoq tiguaassanersoq. Kisianni imatut taasinnaavara. NATO-mi naatsorsuutigineqanngilaq tiguarneqarnissarput USA-mit. NATO-mi pilersaartorinngilaq tamakkuninnga pinngitsoortitsinissamik. Piviusuunngingaarmat. Taamaammat imaanngitsoq, upperineqanngitsoq, taamaattoqarsinnaasoq, kisianni aamma ilaatigut politikki oqarluartaarneq, taavalu pikungarujussuaq inissiisoortarneq, taavalu sakkutuut isigisartagaat assigiinngitsorujorujussuusinnaallutik. Kisianni assersuutigut takugutsigu, nunarput russiniit, Kinamiit, kimilluunniit allamit tiguarneqaraluarpat, ja, taava politikeri soorunami tamarmik peerneqassagunarsipput. Kisianni imatut paasiinnarlugu Inatsisartut atuutsikkunnaarnerassapput. Soorlu Danmarki aamma tiguarneqarmat sorsunnersuup aappaata nalaani aamma politikkerunnaarpoq nalinginnaasumik tiguagaagamik. Taava tyskit soorunami taamani ikkussiniarsarerusuttorujuupput suleqatiginnikkusuttunik ilaalu ilanngullugit. Kisianni taanna tunniutiinnarneq tiguagaaneq ilaalu ilarpassui assigiinngitsut periarfissarpassuupput. Kisianni naatsorsuutiginngilara uanga taamatut pisoqarnissaa. Nuka Siegstad allappoq: Sooruna nunarput saassunneqassagaluarpamik inuiannut ersisaarutigisarissi suna tunngaviua taamak oqassagaanni. Nalunngilara saassunneqarnavianngitsoq kisianniliuna niueqatigiinnermi isumaqatigiissusiorluaannaritsi iluanaarfissat affaaluunniit nunatsinni tussanngorussigit taava namminiilivinnissamut qalluttuuttaassagaluaqaaq. Anoo, ja. Tassa naamik uanga naatsorsuutiginngilara nunarput saassunneqarnissaq kimilluunniit. Kisianni ernumasut tassaniikkamik. Taamaammat paasilluarsinnaavara nassuiarneqartariaqarpat sooq, qanoq oqassuunga, sooq naatsorsuutiginnginneriga. Oqaannarusunnginnama aamma uanga taamaattoqarnavianngilaq tassa. Neriuppunga paasinartoq. Arlaat ernumappat oqarfiginavianngilara ernumassanngilatit tassa. Kisianni oqarsinnaavunga ernumanissannut tunngavissat annikitsuaralaaralaajuvoq. Neriuppunga paasinartoq taannartaa. Anna Jørgensen allappoq: Danmarkip ila pigivaat nunarsi qaqugu paasissagassiuk? Ja. Una tigupallalaariarlugu. Livertua. Yes. Maalla paasipallalaarpara liverlunga. Ullumikkut ilumoorpoq una. Danmarkip nunarput pigivaa inatsisitigut. Uummatikkut arsaarneqarsinnaanngilagut nunatsinni. Tassa taannaana taamaammat aamma namminiilivikkusuttugut. Kasutta. Nå, akitsuutit sumut tussappat kikkut ilunaarutigissavai, nalornissutigilaariga. Tassa aningaasartuutinik ikkussiinnassapput Amerikamiut, Europamiunut, ilaasortaanut ilaanut. Kisianni Europa ullumikkut aamma ataatsimiittussaavoq qanoq pissanersut suli naluarput. Peqaat 72. Tatiginarsigaluttuinnarputit. Qujanarsuaq. 72 naammakkaluarpoq ila tatiginassusutsimut. Naa. Akitsuuserniarnera qanoq sunniuteqarsinnaassava? Pisiassat akitsoriartorneri. Tassami uagut nunatsinni massakkut pisiassaatigut tamarmik tamangajalluinnarmik Danmarkimi pisiarisarpagut. Danmarkilu akitsuutinik eqquiffigineqassappat uagutsinnut aamma tussinnaassaaq. Sinnaassaaq. Kisianni ilarpassui Danmarkimi pilersitaappata annerusumik sunniuteqassanngilaq. Suli piiaarusaallattaalaarpunga Mikip ikkussimasaanut utoqqatserpunga malinnaasunut, kisianni arlaleriangaatsiarluni allassimagami Miki. Nuka Siegstad allappoq: Tusagassiortut nunat allaniit allatut nassuiaasut kalaallit naalakkersuisut allatut nassuiaraat iluamik nassuialaarniaritsi sakkutuut nunatsinniinnerinut. Isumaqatigilluinnarpakkit. Una naalliunnartortaa tassaagami nassuiagassaannginnami nunatsinniittut nunat sakkutuui NATO-mi ilaasortaagamik tamarmik taamaasillunilu NATO sakkutuujullutik. Kisianni NATO sinnerlugu maaniinnatik. Eqqumiitsorujorujuugami ila nassuiarnissaa ulluinnarni nunanut allanut sillimaniarnermut politikkimi malinnaasuunngikkaanni taava NATO suunersoq aamma akunnattuunganartorujuulluni. Allaat uanga politikerit nuimasut ilaat, tusaavara oqartoq NATO maanngartittariaqarpoq illersorsinnaaniassaavaatigut USA-mut. Siusinnerusukkut soorlu taagiga. NATO-p illersorsinnaanngilaa, NATO-mi ilaasortaq, NATO-mi ilaasortamut. NATO isigisassaavoq, aajuna NATO, avataaniittunut tamanut illersuisuuvoq ilaasortanut tamanut. Ilutsinni saassussisoqassappat, ajortoqassappat, NATO illersuutaasinnaanngilaq. Inatsisaat malillugit. Taamaammat eqqumiitsorujorujuugami killiffik. Taamaammat una iluarineqanngitsoq NATO eqqartorneqarnera nunatsinnut tunngatillugu massakkut. Kisianni akerlianik NATO nunatsinni nakkutilliinerugaluaruni sakkutuut pilluiunngitsoq kisianni nakkutilliilluni Tunut avannaarsua ilaalu ilanngullugit tingerlaatillit nunatsinnukartartut nakkutigisaruneraluarunikkit ilaalu ilanngullugit. Taava taamaasiussaagaluarpoq USA suleqatigalugu. NATO-mi qullersaq USA-miit generaliugami. NATO qullersaa sakkutuuni Amerikkamiujuaannarpoq. Taamaammat eqqumiitsorujuugami ila killiffik. Taamaammat pingaartorujorujuuvoq aamma una aaqqinniarnissaa nunatsinnut isiginnittariaaseq sualummik Amerikkamiit massakkut. Amerikkamiut tamarmik taamatut isiginngilaatigut naqissusilaassavara. Una sapaatip akunnera Danmarkimiippunga nunat allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititsiga ilagalugu, Amerikkamiut senatorii, kongressimut ilaasortat oqaloqatigiartorlutigit. Paasinnittorujuupput. Kisianni aamma oqarlutik soorunami una tusagassiorfitsigut ingerlaterujoornera akerartuuterujuunnguaq, suna tamaviat aalaalutillugu inissittaqattaarneq aamma peqqinnanngilaq. Oqaloqatigiinneq ingerlanneqartariaqarpoq tusagassiortut tusaasinnaanngisaannik innuttaasut uivertinnaveersaarlugit inissiisoqarniassappat. Kisianni aamma uanga pisariaqartutut isigivara makkua nassuiaatiginissaat. Uanga soorunami una livernera iluarinerussagaluarpara Naalakkersuisut immaqa taamaasiortuuppata. Liveiusariaqanngilaq. Kisianni malugereerpara tusagassiorfinnik katersortitsinermi massakkumut iluatsitsisoqarsimavallaanngilaq eqqissisaanissamik. Inuit ernumarrapput ilarpassui. Imaanngilaq paasisinnaanngikkiga neriullungalu paasissutissat apuussorneqartut ilutigalugit aamma toqqissiallattoqarsinnaassasoq. Summa killippunga. Sisimiuni Lars Olsen malinnaavoq. Christian Lundblad allappoq: Nunarput piareersimanngilaq nilliasaat nillianerpaat sussuugut. Angerlarsimaannassuugut siunissamut apeqqut. Uanga imatut taarusuppara. Imaassinnaavoq massakkut naalakkersuisooqatigiit namminiilivikkusunngitsut. Kisianni aamma malugaara naak naalakkersuisut siulittaasua taamatut isumaqatigiissut malillugu. Isumaqatigiissuteqarnikuupput naalakkersuisooqatigiit namminiilivikkusunnatik massakkut. Massakkullu nassuiaasaqattaartoqarpasittoq malugaara massakkut namminiilivikkusunnginneq isumaqanngilaq siunissami aamma taamaassasoq. Ajornartorsiut isigisara uaniippoq. Qaqugumi. Piareerneq ajorpoq. Massakkut Trumpinngooq ajornartorsiutaavoq. USA. Taannami sioqqullugu 21-mi. Taannami sioqqullugu qinigaaffimmi 18-imi. Taannami sioqqullugu ila takusinnaavarsi. Taamaammat ataatsimoornissaq eqqartorneqarpoq. Kisiannili una Christian Lundblad taasaa taasinnguamilluunniit tikikkumaneqarani. Sunaana ataatsimoorukkippoq. Namminiilivinnissarput ataatsimoorussimagutsigu massakkut periarfissaq pitsaasorujorujussuaq takkukkaluarpoq. Nunarsuarmioqatitta tamaavimmik taperseramikku uagut nammineq aalajangissagipput suniarnerluta. Nunap ataatsip taamaallaat oqanngilaq tapersernagu kisianni oqarpoq pigerusukkaluarluta. Massakkumut Danmarkimi pigineqarnata USA-mik pigineqaannartamik oqariartuuteqarluni. Uagut isumaqatiginngivipparput Naleqqamit. Taasinnguamilluunniit peqataanavianngilagut taamatut. Piginnittukoq nutaamik taarserlugu, nej. Uagut nunarput pigissavarput. Allanik uanga naaperiaassuteqarsinnaanngivippunga. Qinigaaqqissinngikkaluarumaluunniit. Utoqqatseraluarpunga taama ersaritsigisumik taassallugu. Massakkut Danmarki piginnittuuvoq. Uagut misigissutsitigut pigaarput. Uununa tigoqqilassarput nunarput. Kisianni qaqugu taamaaserusukkamik. Tassa taanna ataatsimoorfissaq siunissamut apeqqut, ja. Kasuutta. Naalanngi Naala. Assersuut tassa nunarsuarmiut taamannak killippugut, aap, kisiat nunarsuatta sakkulersortut akerleriilluinnalerpata nunarput sakkulersorlutik tikinneqartaleriasaarpoq, nammineq noqissinnaanngisaminnik sakkulersorluinnalerpata nunatta innuttaasui qanuttut sumut iliorfissaanik sumullu qanutullu imminut illersorsinnaaneq periusissiamilluunniit tusartinneqanngillat. So, tassa paasinartorujorujuuvoq taanna oqariartuutigisut. Taamaammat una aamma uanga inuttut politikeritullu iluarinngikkinga sakkutuut nunatta illoqarfiinut inissitsiorneri. Soorlu oqartunga USA-p, Rusland, Kina assigiinngitsorpassuit eqqartoratsigit tiguaaniarpata sooq illoqarfiit tiguassavaat. Tassa taanna tunngavia eqqumiilaarami. Au, kingullermik kommentar suna takkuteriasaartoq. Aa, unaanngitsoq. Assaakkanunngarujussuarus. Unikaallalaarsinnaagussi kommentarinik malinnaasinnaannginnama. Inutsiaq Kreutzmann allataa. Takilaarami, kisianni tamaat takigaangata takusinnaaneq ajoratsigit uani skærmimi. Facebookimi ikkussaavoq kisianni naluara uanga Facebookinniinnersoq imaluunniit Naleqqap. Kalaallit Nunaat kalaallit biilertariaqarpaat. Qujassutissaarpugut aamma Trumpimut naak nuanninngikkaluartoq massakkut pissusilersuutai. Suut tamaasa uninngasut aallarteqqippaat. Ernumasunullu uanga paasitikkusussinnaasara nunarput saassunneqarnissaa annikitsuararsuuvoq. Allaammi Amerikami kongressimi isumaqataanngitsut amerlapput. Aammalu naaggaartussat amerlapput. Illersuisussallu amerlapput Trump massakkut skakmatseqqavoq. Naalagaaffinngornissaq unitsinneqanngisaannarli sulili nipitunerusumik immaqa arlaatigut tassa imaat naggataa taku atuarsinnaannginnakku. Tassa taanna isumaqatigisorujuara Inutsiaq allassimasaa. Aatsaat killiffinnut ujalaariarlugu sumut killissimanerlunga. Assa. Angummateqqanngivippunga. Aa, aana. Nok, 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 nok. Aana 72 takullugu nassaariga sumut killikkaluarnerlunga. Kaanes Alunnguaq. Kalaallit Nunaat qaqugumita inuiaqatigiilluta sineriapput tamakkerlugu nunaqarfiit ilanngullugit tamaasa kikkoorusunnerlutik eqqartuisinneqassappat. Danskisut innuttaarusuinnarnersut imaluunniit nutaamik kinaassuseqalerusunnersut. Isumaqatigilluinnarpakkit. Kuno siornaak puasin neruallu USA-miikkamik Kunup nunarput neqeroorutigivaa nunarput. Inuit taakku nunatsinnut killuussisut qummut isigisariaqassappat USA-miunut tiguserusussusaannik ikummarissaanerpaat killuussisut. Piitannguaq Jeremiassen allataa. Uanga taamaallaat akisinnaasara uaniippoq. Kuno ataasiaannarnani oqaatigivaa USA-miikkami nunatta namminiilivinnissaa eqqartorsimallugu. Taavalu uanga puasinni ataasinnguamilluunniit akissussinnaanngilara. Kisianni taasinnaasara uaniippoq. Massakkut kalaallit kalaaleqatiminnut assut ajortussarsiortorujuupput. Sooq? Trumpi pissusaa aallaavigalugu. Taanna eqqumiigisorujorujuuara. Tassami inuit ataasiakkaat susinnaanngillat. 56.000-innannguugaluarpugut. Kisianni tassani qinikkat 31-asarput Inatsisartuni, naalakkersuisoqartarpugut. Inatsisartuni ilaasortat nunatta avataani isumaqatiginninniarsinnaanngillat. Piginnaatitsissuseqanngivippugut. Kisianni oqaloqateqarsinnaavugut. Taamaammat partiit assigiinngitsuusarpugut. Partiit sisamat allat nuannarisorujuugaat Danmarkiliarlutik qallunaat oqaloqatigissallugit. Naleqqamiit uagut nunarsuarmioqatigiit tigut naapannissaa nuannarisorujuusarparput. Avammut isigilaarluta. Kisianni taakku eqqartukkatit marluk nammineq immaqa nalilersorsinnaavaat qanoq oqarsimanerlugit oqarsimannginnerlugit. Taamaammat uanga taanna annerusumik akuuffigisinnaanngilara. Peter Gulager allappoq: Paasinikuuigit kikkunuku Amerikamiut piginnaaneq kisiat anersaarigaat, qanoq piginnaaneq kisiat anersaarigaat. Oqartussaaffiit tigugaluarukkit sineriatsinni ilinniarnikuunngitsut akornanni pisinnaasaat killillit. Nunaqarfimmiut puisit neqaanik inuussutillit mattunniarpigit nerisassaanik? Sinerissap qanoq illersorniarpigit? Qanoruna, isiginnaaginnarnerput ataaniit tigooraasut uagutsinnut qanoq tutsinniarpigit? Apeqquterpassuit tamakku inuiaat qanoq iluaqutigissavaat? Paasivallaanngilara qanoq paasisariaanersoq una allatat. Imaassinnaagami kommentariusut allanut. Uanga tamarmik takusarakkit kommentariuppata imaluunniit apeqqutaappata uannut. Juulu allappoq: Qaa, napaattoq ilagalugu liversimaguit. Ja, soorlu oqartunga nunatta iluani politikki tikissaqqaarpugut aamma napaattuup peqataassaqqaarpoq ullumikkut allanut pisassaqarami. Kisianni una sioqqullugu oqaloqatigeereerpugut aamma soorunami. Alfred Landen, han aperivoq: Qanoq ililluni Kina pulasinnaagami? Nunarsuup illuatungaaniilluni Ruslandilu akunnatsinniippoq. Toqqaannaraanni Kinamiit nunatsinni ilumuuissorputit. Eqqarsariartaasiat uaniippoq. Uanga paasisimasanni. Nassuiarniarsarissavara taanna. Kina ungasikkaluarpoq Afrikamut. Kisianni Kina Afrikamut aningaasaleeqattaarluni toqqavissaminik pilersitsisarsimavoq oqarluni uani uagut aningaasaliinikuugatta aningaasaliissutigut illersoriartorniarpagut taamaasillutillu sakkutuunik nunamut aningaasaliiffigisamininnut tikisitsisarsimalluni. Taamaammat una qanoq issuunga, qaninngikkaluartoq nuna oorit aqqutigalugit utoqqatsissutissarsiorsinnaaneq naviangineqartoq. Kisianni paasilluarsinnaavara apeqqutigisat tassa qanigisarinngilagut qanorluunniit. So, paasinarpoq apeqqutit. Arraa Pintia Nuummiipputit, allaffimmiippunga, takuliu. Igalukumi aamma Vittu malinnaavoq, Jonna Enoksen malinnaavoq Aarhusimiit. Kasuutta. Nuummiippoq aamma Svinni. Ivalu allappoq: Naleqqakkut pisiaritinnissaminnut qaninneruppat Kunuup iliuusai malillugit. Naa, soorlu aamma nassuiariga nunanut allanut tusagassiortunut. Nunarput pisiarineqarniarpat oqaloqatissaq kingulleq tassaavoq Naleraq. Sooq? Naleraq kisiartaavoq massakkut partiini piareersimasoq pilersaaruteqartoq aamma qanoq naalagaaffinngornissaminut. Ullumikkut bloktilskuddimik qunusaarineq uanga tusarnaalerpara sassaaramali 18-imi. Oorinik partiit allat sinneri siorasaarneqarsinnaapput uaguunngitsoq. Taamaammat Naleqqakkut ungasinnerpaajupput pisiaritinnissaminnut. Danmarkimiit, USA-miit kikkunnilluunniit. Uagut inuiaat kalaallit namminiilivinnissaat suliareerput. Soorunami qulakkeersinnaanngilarput suliarereerutsigu taasissutigineqalerpat inuiaat akuerissagaat, kisianni tassa taamaammat pilersaarusiorniarsarisarpugut qanoruna iliugassaq. Taamaammat qujanarsuaq apeqqummut pingaaruteqartorujusumut ullutsinni sualummik kikkut sumut angalappat, kikkut killuussisuuppat, suna tamaviisa qaqilertorneqaqattaarami allaat tallimanngormat naalakkersuisut eqqunngitsumik oqariartuuteqarnera uanga tupigisorujussuuara ataatsimooqqusillutillu. Oqarlunilu Naleqqannguit ilaasortai 100.000-ilikkaanni billetsinik akiliutinneqarluni USA-mut utikattaajaartut isumaqatiginninniarlutik. Taanna ilumuunngilaq kisianni allatigut taanna ingerlakkumaarparput. Massakkut naalakkersuisut suliassaq pingaarneq tassaagaluarpoq inuiaat kalaallit ulluinnarsiulaat pitsanngorsarnissaannik qineqqusaarutitik, aap nalunngilara ilaasa qimarratigigaat kisianni qineqqusaarutaanikut ilai pimoorussinnaasuppassuk uagut iluarussagaluarparput. Taavalu soorunami aamma USA-mut tunngasoq toqqissisarlugit innuttaasut eqqissisalaarlugit taavalu aamma angusaqarnissaat pitsaanerusumik qulakkeerniarlugu uagut aamma tassa tapersiinikuuvugut, atsioqataanikuuvugut, atsioqataaffigisarpullu tassaavoq Amerikkamiuunianngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Taanna uagut tamakkiisumik suli taperserparput. Angutitsiammaaq allappoq: Oqaatsit pisoqalisut sulilu nalitsinni tulluaraanngitsut atukalunneqartuupput. Oqaaseq sakkutooq. Nalitsinni atornissaa tulluarunnaarnikuuvoq. Ajoraluartumik nunanit allanit sillimaniarnermi suliaqartut uniformillit suangasaarfigineqartut ippassaanikkut takuakka naammattoorlugit. Toqqissisimanngitsoqartoq ersarippoq inuiaqatigiit akornanni. Sungiusimanngisaat tikeraarnissaa kingunerisaanik aallaavilimmik. Ja. Paul Kunnak allappoq: Qaqugu taava namminiilissappat Kalaallit Nunaat? Uanga imatut oqarsinnaavunga 2018-imi pilersaarusiorama. Taamani siulittaasorput Hans Enoksen aperinikuugakku pilersaaruteqartoqarnersoq qanoq qaqugulu. Taava oqarami naamik uummat aqunneqarsinnaanngilaq, uummatip anguniagaa tassaavoq kiffaanngissuseq, taavalu namminiussuseq, kinaassuseq. Taanna pingaartorujuuvoq inissisimaffigalugu tamaviaarunnerat, nassuiaamik oqarpunga torrak, taava inatsisitigut siunnersuutaasinnaasumik suliarsinnaavunga ilaana angerpaanga. Tassani taamani Brexiteqaqqammisut tuluit nunaanni. Brexit tassaavoq EU-miit tuluit aninerat, tuluillu assorujorujussuaq ataqatigiinnikuugamik EU-mut. Pilersitsisut ilaanniipput EU pilersinneqarmat. Taamaammallu taakku avinnerat qiviarsimavara imaanngitsoq ilaarusukkakku kukkunernik ulikkaavippoq aamma soorunami. Kisianni taama ataqatigiitsigisut nunat akornanni ukiut pingasorpaat avinniarnertik. Taamaammat uanga pilersaarusiorlunga takutippara qanoq ukiut pingasut iluanni aamma taamaasiorsinnaanersugut. Assersuutitut. Qaammatit pingasuusinnaapput, ukiut pingasuusinnaapput, kisianni qinigaaffiup iluaniittariaqarput uanga isumanni. Qinigaaffimmi pilersissinnaanngikkaanni, pilersaaruteqarfiginngikkaanni, taava qineqqusaarutaassanngilaq partiimit. Uanga isinni 18-imili qinigaavunga partiit allat tusarnaarlugit namminiilikkusuttut. Namminiilikkusunneqartut. Imaassinnaavoq pimoorukkaat. Kisiannili aporfissanik ujarlertuaannartut uagullu ingattajaartutut namminiilivinniapallatut isigineqarluta. Avammullu aamma taamatut nalunaarutigineqarluta. Taamaammat uanga neriuppunga qinerseqqereerutta periarfissinneqarsinnaasugut Naleqqami takutitsinissatsinnik. Piareersimavugut. USA qanorluunniit isiginnikkaluarpat aamma taamanikkussagut USA-mut tuninavianngilarput aamma nunarput. Hans Jakob Olsen allappoq: Nunarput pillugu aningaasaqarnikkut sorsunneq aallartippat paat Danmarkimut tunuliaqutaasut akitsuusersorlugit. Sooruna tassunga nunarput ilanngutinngikkaa? Tunngaviatigut eqqumiitsorujorujorujuugami taanna. Kisianni immaqa patsit annersaat taaneqarsinnaasut tassaavoq uagut Danmarkip ataani pigineqarluta EU-p inatsisai aqqutigalugit inissisimareeratta. Taavalu tuluit USA-mut nioqquteqanngivissorluta. Niuerneq ajorpugut USA-mut. Nioqqutitigineqartut tamavimmik Danmark aqqutigalugu EU-llu Danmarkip ilaasortai 4 aqqutigalugu EU-p USA-p niueqatigiinnissaanut isumaqatigiissutaa atorlugu niuertarluta. Taamaammat uagut eqqorneqarsinnaanngilagut akitsuuserneqarnik pisiniarneq ajoratta EU-mi, taamaallaat Danmarkimi. Taamaasilluni uagut eqqorneqarsinnaanngilagut. Patsip aappaa suli ullumikkumut Trumpi oqaluttuarinerani avammut kalaallit ajortumik piniarlugit oqariartuuteqarnikuunnginnami. Paasisinnaarpasinngilaa ajuallatsitsisarluni. Kisianni oqarnikuunngilaa kalaallit ajoralugit. Tassa taanna eqqumiitsorujorujorujussuaq. Illersornianngilara iliuusai oqariartuutai paasiniarsariinnarpakka. Taamaammallu sooq uagut ilanngutinnginneratigut eqqumiiginartorujuuvoq. Soorlu suli oqarlanga imatut, soorluna suli tiingaartoq kalaallinut, neriulluni suli asannilersoorumaartugut. Kisiannilu tiingaarnera eqqumiinnermut ila tamaavitta naamik iluarinagu taanna pissuseq. Taamatut uanga nutserniarsarilaarpara neriuppunga ajorinngikkissi. Kasutta. Sakarina Søren Hansen allappoq: Hans Enoksen partiit taama iliortussanngorlusi pilersippaa? Oqariartorpoq namminiilerumaarpugut maanna piffissaanngilaq, naak ilinniarsimasut nunatsinni kivitsisussat naammappat, naak inuiaat imminut pilersortut pisaminnik avammut tunisisinnaanngitsut, taava qanoq iliussuit, suigit? Ajunngilaq puuluki ataaseq kukkukuuara marluk neqaatinnguilluunniit tuniniarneqarsinnaanngitsut, suliassat suliariniarsigit avissaartuukkunnaarlusi. Ja, Sakarina immaqa paatsuulaangaa uaniippoq. Pilersaaruteqarfigaarput makku tamaasa. Taamaammat nunat imminut pilersorsinnaanerat aallaaviuneq ajuuvippoq namminiilivinnissamut. Taavalu piffissaanngilaq, 79-imiilli hjemmestyrertaaginnarpugut namminiilivinnata. 53-imi nunasiaataajunnaartitaalluta naalagaaffinngorsimasussaagaluarpugut FN-i inatsisai malillugit. Danmarkimut taakku unioqqutillugit nunasiaataajunnaarluta kisianni tiguarluta Danmarkimut pulatinnikuugaatigut. Taamaammat Hansip parti una pilersinnikuuaa namminiilivinnissaq anguniarlugu. Hansi oqarnikuunngilaq aporfiittoruk suut atorlakka namminiilivinnissap aqqutip tungaanut. Akerlianik. Inuiaat kalaallit nukittuut isigivai pisinnaasut sapinngitsut. Taamaammat Hansip una parti pilersinngilaa oqarluni saperpugut namminiilivinnissamut. Pilersippaa oqarluni sapinngilagut. Ataja allappoq: Ajoraluartumik inuiaqatitta ilaasa nuna allamik suleqateqarsinnaaneq soorlu USA-mik kipivoq. Suleqatigisarinngilaat aatsitassallu allallu værsgoorpai. Sorlermita. Naa. Vittu allappoq: Neriuutigaluarakku piaarnerpaamik namminiilissasugut Trump akulerunnera kigaalaartitsilerpasikkami. Suu, inuit iluamik soorunami ernumagamik ilaa. Nuka allappoq: USA NATO-mik anippat susoqarsinnaava? USA NATO-mik aninissaa uanga takorloorsinnaanngivippara. Patsisaalu uaniippoq. NATO-mut ilaasortanngornissaq tassa pilersitseqataagami USA kongressimi akuerisaanikuuvoq. NATO-miillu aniniaruni aamma kongressimi akuerineqaqqaartussaavoq. Tassa taakku inatsisartuannik. Præsidenti kisimiilluni oqaannarsinnaanngilaq ilaasortaajunnaarniarpoq. Tassa aappaa. Siulleq. Tullia allaat Trumpikkut NATO-mik illersuillutik taakkuupput oqartut 2 procentimik 5 procent tungaanut aningaasaleeqqusisut. NATO-miikkusukkamik. Taamaammat takorlooruminaatsittorujuuara tassunga killiffeqarsinnaanissaq. Halv timemik kommentarit takusinnaavakka kinguaattooqqasut. Kisianni eqqissiivillunga tulleriiaaterujoorpakka. Aluunnguaq Aqqalu. Illit ilimagaajuk tiguarneqarsinnaasoq nunarput? Naa. USA præsidenti NATO-t eqeersaaniaannaanngila. Tassa taanna nalunartua, inuk taanna eqqumiitsorujorujorujuugami. Kikkut aamma takkuttoqarpoq uanga alakkalaangassannik. Angumerisinnaanngippakka apeqqutissat tamaasa. Aatsaat pingasunut, nalunaqartut pingasunut allatat tikippakka. Massakkut EU-mi ataatsimiipput Trump, EU-lu møderput Trumpilu. Immaqa taakku alakkalaarlugit maattortariaqarsuaq malinnaaniarsarilaarsuaq. Vivi Dalager Mølgaard, aperigaluarlutit akineq ajoravit blokeerpakkit. Sumimmita? Arlaata Vivi apeqqutaa takuaa. Halv time qaangiukkaluaqaaq. Ersittoqanngippoq apeqqummik. Qummut scrollerlunga apuuppunga. Vivi apeqqutit takuuk ersinngippoq. Utoqqatseraluaqaanga kisianni uanga pisuunianngilanga apeqqut takusinnaanngikkukku akisinnaannginnakku. Nå, naamik. Tulleriiaaqqissaarluarpoq, nå, iserpoq kiisa. Ullumikkut tassunga killikkallalaartariaqarpunga, qakku ornilaarlugit. Tusaqqissaagut. Massakkut kingusinnerusukkut aamma liveqqissinnaasunga, imaluunniit aqagumut takulaarlugu susoqarnersoq. Ja, ukorsi. Unikkallalaarpunga tamaanga, tusaqqiliuk. Qujanarsuaq malinnaagassi.